Samangana majakuru ase kaunti ya Nyamira se wodi yeligomani gomo msebo wodi yenyambe gisesa abereka go chore committee bene asensemelia ya bocharia eyuma rach kanyara go konya soko beko kwa macha sensemeyo eyemaiga ye bohol go kunya sensemeyo asebona nyare ko beko committee nyare ko ne kuna macha nkobe kore chinse mo chonsi nyare gutumeka asaba menyi bensemeyo ne gatambuka rugia chire ko bwatekana na matuka manga banyi bensema bera ko murungania asoko bara kwa macha no mwere ni go ne gatambuka rukia berge ko irwa kolengano msebo go de ni gate buno gusangana menyi bensemi ya soko nyara gusangirira birengererio nencherera konya kone kuna machari nkube kwara senchere yo bwasiole wancherera kondo wansi gotena kone kya bantu bonsi konyara bara mache ase enseme yo twata ko chore committee yo ko manage amaito mache tabocharia ayo ase county ya Nyamira ara mache akabera sebisima byari miru amange kabisa toona nire to form committee na bananchi batebirenga kurukiro motie nyimba rukende kyo gokonya ko maintain amacha aya na liara konye abantu babocharia abantu ba mawero abantu bakirira ri Kenya na liyabe manje ntwaro seti lakini boneka konyorwa source tora distribute oja semechi na kito wananirera bande ba register abantu baratake amacha ende kuchia semechi kiro twanyorira data yu torore na kitora kore conclusion ya mo MC ateba o include abantu bari ngina absentia bari buntole no manenga mbabwato manyi boisaine bago chikoprekana na banda babachorwa se committee ya lero tuabere ne committee konyere interim ikonye tariko tutale korora ngobokorere bwa ombo alenge tuabegere interim lakini bonige committee ya choriro yabera approved kolengene ngale boji gokora egasi burunge elinde project yenyale go faidisha abantu bekenyoro kia bochari kwire ndi mwishimi gwitu na mbia mono asengenja toleta ira mache kiara konyora mache na rtoko somia abantu na bakonyara kwa bakonyatumia aikonya batabwati abangina baitu bajane ke bakurusia mache roja sa tambe lakini bona yoto bwata musikenya libo wabana ito otokonye wadi musimi wagisese tonyora mache ayo anene mna mache ayo tokurusi bitunu bika kalero chimate ebindi bika kalero chengeria abangina basunyukire sana lakini esibona iga twasabire bona na project ya chire nengia nechi pachi tunchi sareke take sengenjo tugato komu waya lakini twiguna chibe pachi tunchi gorale ne school nere gaiga tubate nyomba ya gachira abocharia ya gachukale sana ere bosa tubate gachi gokora twasabire twatebe mwesimi gwetu aike magana ya se county atobe kuno protect ni ya bana baitu banya gokora banya gosomoro gaiga iyo bakonda tambe entuto gokelo mogoko igombi yamono egasi ya this water management committee no kubwaterana no korra machengo ikirara abantu mechi ngo maintain bare a pipe ekara macha asarikire ebese ngutokere yo korupe ebintu ebi and for proper management ya mache na